M ma Salima, Naawuni deei n suhu. N kpɛmina ni ti yɛla ka suha ka a di yɛli salichi n-di bali buti ti yina n-ti hali mini ban be yiŋa domin mi ka salichi o jɛlinsi yi ʒila n zuɣu ka n na mali di kɔŋko wolisira. Amaa pumpɔŋɔ salichi jɛma mini tabili m ma mini m binshɛɣu kam zaa ha yino, ka di nyɛla ka binshɛɣu shɛli m ma salima a zuɣu. Di zuɣu ka n kana ni n ti gbaag a gballi ka yɛl a ka a balim o ti ma, domin nyini m-mi a ni bi lo kpari luɣ shɛli polo ti yino dimbɔŋɔ ni. M pa shɛli n yi yɛl o, o ni wum ni o bia n-nyɛ ma. M ma maa o paɣa n-nyɛ o yino dundɔŋ ni, o ni biɛhi ti biɛhi shɛli maa, biɛhi shɛli o ni zaŋ m-be ti maa ka o paali ti zuɣu bee ka o zo Naawuni ka chɛ ka ti baŋ ni kaman yaa o sulinsi ni ka ti be. Domin wula naa gbubirila soli puuni o yiŋ dundɔŋ ni ka gbubi sambani ni tabili. Ka wula ka ti tɛya nyɛ salichi bia ka n ku ʒiya ŋɔ ka nyɛ salichi bia ka m ma nyɛ paani yino ka ti napɔna ku tooi zaŋ yino di zuɣu m baya nabi zom Naawuni yɛlimi o ti ma. Ni damba bee chimsi bee gaambanda bee banda chiina a noli zahi bihi naan kpɛna nti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli. Tuuli a na ku kpɛna a tuma mi ka tu a ba so ŋun dɔɣi maa m-pahi. A yɛli ni m dama mani mi ni ʒiri a ba chaŋ shɛm bee wa mani mi ni ʒiri a ba n-chaŋ shɛli polo. M mi ʒiri o mi chani luɣ shɛli polo yi din sa yɛn gbubi ti. Biɛɣuni n-lan lahi gbubi ti n-gari din gbubi ti zuŋɔ ŋɔ. A yɛli ni a zuɣu ka di daa paya, ka pa ti labina a ma zuɣu. Eeh a tizɔpaɣa o mi kuli yuuya. Bɛ je kunduŋ bɛ je kunduŋ kunduŋ tuma ni. A na mi nya ka bɛ je niri loli. A na mi nya ka bɛ je niri loli. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli a ni kpɛma nti yɛli ma maa, chɛ ka di niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. A yi ti lan zaŋ a napɔŋ fuuna duu ŋɔ ni, ka di pala a kpɛmina ni a ti puhi ma ka yi bee m-puhi a ba ka yi, ka di nyɛla lala shee bahiri yɛtɔɣa maa ka a kpɛma ni a ti yɛli ma ni chɛ ka a baŋ ni n dɔɣimi kpɛma bee ni chɛ ka a baŋ ni mani n-nyɛ paani yini. M ma Salima, ʒiri n-nyɛ li! Naawuni zuɣu ʒiri n-nyɛ li! M bi yiɣisi ni nya a. A yiɣisi ni a nya ma ni nya. M ma bi yiɣisi ni nya a, maa m-bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a yɛli shɛm. M ma diri fiila ka man bi yiɣisi sani ka a vaai ti zani zuɣusaa. To nya ma, a yi baŋ ni doo nya a, ka a nya a ba bikpɛm sani bee bituuli, ni nya ma. Oo, damba, a man lee wahala a bee ŋun lee wahala? Amaa waha ni a kpɛna ti bu maa. Amaa waha ni a kpɛna ti bu maa. M bi kpɛna ni n ti bu a, amaa a yɛli ni nyini n-nyɛ paani. M bi tɛhi ni nyini n-pa nyɛ paani yini. Ee, mani n-nyɛ paani. Ka n lee yɛli ya, m ma Salima. Dama damba a di yu pam. M bi di yu, m ma ku tooi kpe yili ŋɔ ka so nyɛ paani yini. A shiri pam. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma maa, yɛtɔɣ shɛli bi paari ma yili ŋɔ. N kanna, chɛ ka n kahiga ni dali shɛli din chɛ ka a mali m pa paani yili ŋɔ nyɛma. Ee, doo yi zaɣis o paɣa doo ni bolibu chira anahi, o zaɣis o mi maa. Ka a ni tooi kali chir shɛŋa bee yuun shɛŋa a ma ni be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, ka bi lan kpɛna naa sani bee ka naa bi dir o bindirigu. Ka daa nyin mini a ma maa haŋkali bi tin ya ni kaman naa zaɣisiya mi ka yi be yili ŋɔ maa. Yi bi mi lala? Du shɛli ni a ni kpɛna ŋɔ maa, a ni tooi teei dahin shɛli a ma ni lan kpuɣ o napɔŋ n-kpɛra duu ŋɔ ni baŋ ni o ti kpe naa duu hal ti doli naa garo zuɣu, a ni tooi teei li. Ŋuni m-ma pumpɔŋɔ ka m pa baŋ ka a kahigi yɛtɔɣili kam zaŋ sɔŋ ma ka n nimbili ka m pa nya li. Amaa m ma Salima, a ni lihi ma duu zuɣu ka laa bia n-nyɛ ma. Ka bia n-nyɛ ma! N ti bi tabi yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni yɛri ma, Soya, a mini m ma sa mali taba. Ashee ŋuni m-ma ka naa bee ka salichi yɛra bee di niŋ ka a dum ba. Ka tum ma hali n-bari mɔri kam zaaha chɛ o, ka n ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ka a ya ma. Ka m mini a ma yi zab ka m bi tu a ni a ma bari mɔri chɛ o, ka m mi ŋuni n-lee yɛn zab ka n tu o? Ka daa tɔri a ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu. M bi kpɛna ni ti bu a pahi m ma zuɣu. A bi kpɛna ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu nyin yi ma. Damba ŋmaligi yi. Damba ŋmaligi yi duu ŋɔ ni. N daan. N yi. Sheji, ŋuni n-nyɛ a? Silimiinsi ni yɛri maa, who are you? Sheji a, a mini a daba zaa ŋuni n-nyɛ ya? Daan tuuri wa n-gaa ka m be shɛli polo ka yi bɔri ni yi beni jɛla n-na bala. Sheji ba ŋun mi n-daɣi ka. Damba. Ba. Birimana, birimana. Ya ka chana. A bi nya yɛn a chana tu. Domin a ka bukaata shɛli shee biɛɣu yi neei lamlam chani ŋɔ maa n-nyɛli hali ni tuma ni ka a chana Dakpankpamba ku yɛli ni kpaŋ ku yiɣira ka o bia chana amaa hali o hali yoli maa dini ku siɣa maa dini ka a deei maa Amaa nyɛ zaɣ yoli ka dɔɣi ka a nyɛ zaɣ yoli. M poya ka bɛ labisi a nya a mini a ma bukaali ka i be n ku. Amaa kɔbili ni ka m zuu ka o yi kpe yɔɣu hal ni zuŋɔ. Ti na bi mi o ni be luɣ shɛli polo, ka bɛ na bi dɔɣ a. Ka bɛ ti dɔɣi ba ka biɛɣu ni ka a ku yi ni tuma ni ni ya ni ya ni ya. A ni ŋɔ bukaata ka a yɛn ku maa? Yi dabba, bukaata ka a yɛn ku maa? Bi shiriya ni man na muni ka shiri ku mali bia ka biɛɣu ne ka o ka bukaata shɛli ka di ku nyɛla lamlam chandi. Ni di ti ti gbe ya. A ku ku bukaata nyini ŋɔ. Duniya yuli bukaata shɛli ka a bi yɛn ku. Nsima. Ba a bia n-nyɛ o. N nyɛla taali shɛli kam m ba ka mi n chani taali pam ka chɛ m bi mi ni tum taali shɛli. A bi mi a tum taali shɛli. A mi. A mi a tum taali shɛli. Yiɣisi yima. Yiɣisi chaŋ a tuma ni. A ku chɛ sab shɛli dina ti yiri a zuɣu. Deception. Di nyɛ bila. Terrible. Biɛrim yaɣi. Damba, pɔɣa a nini zali a nyaaŋa bee ŋuni ka a nini zali a nyaaŋa? A daba anahi, man ka a kpɛhiri nini, man ka a tura, man ka a yɛri yɛtɔɣa yoya. Damba, bɛ ti yɛrila so yɛla ka nyu n-dam. Muɣi ba. Muɣi ba. Muɣi ba. Muɣi ba. Zuŋɔ dali zuɣu ka n yɛri a zaŋ a tima. N yi ti yɛn kuhi ka a nyahi n nintam ni so yi ti yɛn boli ma yoli ka a fa ma bahi. Bia yuli bolindi damba o kpɛhi ma nini o ŋma shuyuɣu bahi o maŋ zuɣu. M bɔrimi ni a yihi damba o tab ni. M bɔrimi ni a ti o doro. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka damba gbihi ka bi lan yiɣisi ni o daalaafee bee ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni bee a ni ku yɛn niŋ shɛm ti ma, a ni niŋ shɛli ka bɛ ni bɔri li. Ka o bi yiɣisi ni o daalaafee bee ka o gbihi bala ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni. Di zaa m bɔra. O mi bi O mi bi yiɣisi ni o daalaafee chɛ ka doro maa nahim o, o yi o ninsal tab ni n-yɛba, M-muɣi ba, sɔnima m-muɣi ba, pukpahinima m-muɣi ba, ŋun puɣim ka chɛ nyɔhi. Ban lab o doro maa. M mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Ka a ni bɔh o maa, o bi wuh a o ni ʒi li yi luɣ shɛli polo. To ka ŋɔ, o mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Amaa m bɔri ni n lan baŋ sa ka a baŋ ni a kɔbili ni. Ɛɛn, teema n daa pun yɛla yi biɛɣu kanna, to zuŋɔ dini m-paagi a maa. Yɛn daa pun yɛla ni dabisili kanna a ti ni ti ʒi a dazaba ka di fiɛbi a tiba, to zuɣu dini n-fiɛbiri a tiba maa ka a yɛn ni man naa n-kana ti ŋmaligi yuya. Man ka saha. Zaŋmiya biŋkum maa chaŋ ti chaŋ a ni chani la na laɣiŋgu zuɣu. O kpambaliba maa goori maa mi, nyama, ti chaŋ. A niŋ ka dee niŋ o niŋ o daŋ laɣim wuhim. Taɣa fabila tam doro la mi bi taɣi ka di za doro la wolisi hali di zaa di ku yiigi tiŋa doro maa mi bi maara. Maa kɔhimma ŋɔhimma. Di ku yɛn chɛ ka a nyɛ gali ka yɛli maa di kpɛla n gba bɔrila di kɔhigu hali a zuɣu ka n yɛli ya di kɔhigu. Ba, yili maa mɛbu maa nyɛla bin yini n dunia yaɣa zuɣu n ti boli binshɛɣu takahi. Di nyɛla yili kpiɔŋ takahi nim puuni zaɣ yini. N doro ŋɔ ŋuna Naawuni sani ka ti lahi be maa. Di nyɛla n Duuma Naawuni yɛli ni n galim ma. Ni gali. Naɣila Naawuni yɛli ni m bee n-gali. Naawuni galimi ti ma. Naawuni ni gali ti ma. M ma yili maa. Wula n-nyɛli wula n-nyɛli m ma. Alikauli n-nyɛli ka n gbaai li. Shɛhi ʒini yili maa puuni ka teegi a nama. Di ka taali. A ni zaŋ Duuma Naawuni soli bahi tooni maa, o nam yiko. N-zaŋ o nambo so m-pili ti la beni. Kana gba di puuni o mali alaafee. Naawuni beni, Naawuni suya ka o kaani di puuni yɛli ma. Saɣisimi, saɣisimi. M biɛli Dagbamba n yɛli ni baa yi dɔna vi doo a ŋmaari o la vi bɔrili ka o di ka yiɣisi chaŋ ka chɛ a a nyɛ damba doo ŋɔ maa bɛ pini o mi kolikoli ka mooi buɣim ʒili o ni ku maagi o yi be yili ŋɔ dama bɛ pɔritila zimbili sɔŋ ni duli bee m-pɔri o pa nandaa ŋɔ zuɣu ka o kuura a yi pɔri zimbili labisi kom ni o ku kuui dahin shɛli lala doo ka damba doya ŋɔ maa dinzuɣu n di yɛn suhi a mi chaɣ ti yi kpaŋa nti lo mo kpalli m-bo ti dindani shee. Tɔ! Viɛlli amaa n ni lan wahala shɛli din di niŋ damba niŋgbuna ŋɔ ka di ti wuhi sambani ya dini n-na bala. Biɛli dini n-na bala. Paɣa n-lee kara du garigu ka ŋmaligi ka chɛ a. A bi kuhira. Dama garigu maa zuɣu ka a be maa a ni yɛn sheemi maa. Dinzuɣu chɛ o paai maa. Naawuni yiko ni bɛ nyaŋ o shee. Ni ka taali. Chɛ ka o paagi Naawuni zali. Ami. Nyama paani di bɔri ma firi yaa di bɔri ma firi n je lala n je lala di tuuri n suhu ni bula ka n yɛla ni o mi o ni ʒi doro maa yina luɣu shɛli polo bula ka n yɛla Niri chim o gabo ka ŋun wumdi di fim ka ŋun wumdi di fim ka bɔzu ka yɛn zaŋ dabba doro ni a zaŋ bɔbi ma o tibbu polo wula ka niri yɛn chaŋ o lamlam n chaŋ ʒi o doro na ka a yɛn zaŋ di tibbu zaŋ n doli ma hey fa hey fa di tuuri n suhi a wula ka n kana ni supiɛlli ka a zaŋdi su gari ŋɔ tiba ni zaŋ kpɛ duu yaba hey mira mira n bi bɔri lala n bi bɔri lala a Binshɛɣu yi ka a sani, a bi chani ti maani bara zaŋ o chani ti tibira. Ah! Bɛ bɔri ma fili. Koyɛlli paati zuɣu ka ti bo ti la m-bɔnje. Kpamba yɛliya ni doro ŋɔ pala yiŋ doro, ni zuyu yɛn nyɛ alaafee. Shee ti zaŋ o mi ka kpaŋa, ka tiŋ naa mi lɛbigi o nyaaŋa biri ti. Ti ka ti yɛn niŋ shɛm yaa. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. N suura tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N kumdi niŋda naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N suura tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Tiŋna n taali nyɛ dini ka zaɣisi ma tabili m bihi. A yi yuli mala yili shɛli bia, bihi ŋɔ ban nyɛla bihi. Yulimi zuu ni doya do shɛli, daɣila nambɔɣu bi mala. Tiŋna a lan ka zuu shɛli polo m-paala o kɔŋko. A zuɣu daa yiya, a zuɣu daa yiya ka bi lan labina. Zuɣu yi kalim barigu ŋɔ ni, madin saha dundoli kpiya. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. N suura tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N kumdi niŋda naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N suura tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Baba n surami yulimi n niniya Baba n kumdi niŋda wumma. shɛli ŋɔ Banim puuni m mala mi ŋmɛri nyɔɣu M ba di lɛbiga nyaaŋa biri maa O yɛlli ŋɔ gari ma mi ya N ka ni yɛn niŋ shɛm ya Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba M ba a vi m bala Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba Yiŋɔnim ni zu a nyaaŋa ya N kumdi niŋdi a tiŋ naa ye N suhiri a tiŋ naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu N kumdi niŋdi a naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu N suhiri a tiŋ naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Na, ai, yɛltɔɣa maa ka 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 N Duuma Naawuni ni binshɛɣu kam, n Duuma Naawuni yɛtɔɣili kam ti na ʒin nya ŋɔ yaha. A na yɛli ma ni yi bɔri ni ti mali barina ti nya ni yi ti mali barina ni ti tiba shɛli yɛlli kam Naawuni. Woi. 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 Wa. Na zo nan gani to to gaba ma wula Wai ma ba wula ma. A wahala ŋɔ a wahala ŋɔ. Ni tam na shia nyɛ ni di bahiri ni tam ma baani a wahala ŋɔ n ni tooi yɛli yɛlli ŋɔ damba kani ni din nyɛ ŋɔ din ŋɔmi chɛ bin yɛli ma N kɔŋla ni yɛn niŋ shɛm ma paai suɣulo damba kani ni ku yɛla shɛm bala naa na yɛli ni bi chaŋ ti nyɛ din yɛn niŋ shɛm ka di sɔɣi tiŋ maa ni ha ni ka chɛ ti zaŋ suɣulo n bi yurimi zaŋ suɣulo chaŋ maa zuɣu yaa so ka ŋɔ maa zuɣu ka n chɛ yɛla maa. Ma naa, n ku gbubi bɛ yino maa. Ma naa, ma diriba ti daa niŋ ma ŋɔ.